Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intaik kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Dexter, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Dexter. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti nagasat, naragsak kan na bendisyon nga aldaw, kastamoten dagiti padak anaayat nga dumdumngeg ditoy programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Dexter. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. Sang kasapol, sang kasakmol laeng ti mabirbirukan ti inami, babaan ti panakilablabada, ken panaglaklako na itinatnateng. Ubingak pay idi pinanawan da kami ti amami, ngem kabisadok ti langana. Nakiasawa met ti nanang iti may kadwa agundaway, tapno ti kunana siguro ket adda katulungan na amang isakad iti panagbiag mi. Ngem dakkel gayam abiddot. Banag ang nagsaksakitan tinakam ko iti amak, ket inkarik iti bagik nga berukak daytoy, tapno balsen ken sidirek iti panangbaybay-ana kada kami. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Di mat ko nak nga no kasi nga ag-inom kami kadagiti ko kumparek. Di lang disturbuan. Anay ka. Ipatamtimak, Jones. Masagsakitan ak. Nabambanog ang nagtrabaho ti nagmalam. Tapno lang nga da ipakan ko ken ka. Ken kadagiti yan nakmaw. Ang labdam keden ti pagragsak. Ay, gusto, Jones. Masik ako mamot kanya. No, awanti bagas surwem tiag diskitara siksika. Di ka na pagkatitirsena ni Manang Pileng tapno umutang ka. Saan nga mapangkakaiden iti ayang kao tapno dumawat iti kwarta ang nagrigrigata. Ha? Hindi utang tayo iti tersena. Sumaling ka man! Sumungbat ka pa ilaan! Anay, Houston, George. Panghasim. Gusto ko man. No, sanak lang nga masyan ka na kayo nga giina. Nabayag kayo na pinanawaan. Iswasi ka, masay. Di mo orayan, mapunuan na ka nga. Ha? Payalimitom ti makanawa na matayo, nanang. Binugbog na kayo kadimanan ni Tata George. Tangiwat mo, anak ko. Di mo pigsaan. Ang mga lumangag na ka. Nanang. Makaring. Pumanaw tayong aminin dito eh. Panawan tayo ni Tata George. Dexter, anak ko. Saan ka pa'y anak kagradwar? Kan may isa. At dapay dagiti duwang adim. Kasano tayo idaabiakan no pumanaw tayo dito eh. Ang permin arigat yung ni Tata George, nanang. Kasi kayo iti pampamayaan na. Nang runa no kas diyan na bartag. Di na ka di pa kadanagan na nakaw. Kabalak amin arigat. Basta para kada kayaw.
Agsardeng aksalangan nga gadal. Agsapulaklangan iti trabaho. Saan? Di mo aramidin ti kasta. Ad-adan adi ka makastrak itinapintas at trabaho. No saan ka makaturpos iti panagadalmaw. Basol amin ni tatang daytoy. No saan da tayo kumapinanawan iti? Saan kumamat akasto ti mapaspasaran tayo itarigat? Ay, Dexter, anak ko. Nabayagan na iti apanawan. Nasaysaya at siguro. Nulipat mo ti amam. Addan bukod na a pamilya. Kastamot ka datayaw a pinanawan na. Saan nanang? Jack Tupulos lipatin ni tatang. No makaurno nga kiti kwartak. Sa pulak ni tatang. Kat sidirak iti kastaunay. Aging ga makonsensya. Gapo iti panangabandon na kada tayo. Kumusta tirik na yo, Papa? Kastilata ka rin, anak. Mariknag nga ininot ti panagkapsot ko. Kayat yo ka diti rumwar dito'y siledyo? Tulungan kayo amapan iti hardin. Tapno makalangab kayo iti presko nga angin. Kabailam ka di iha. Siyempre, Sige man nga rod, anak. O sige, Papa. Kumpet kayo iti imak. Tulungan nakpayap bumangon, anak ko. Sige, Papa. At titi chinelas yung, Papa. Inayadin nyo nga isuot. Sige, tumakder. Sige, Papa. Kumpet kayo iti abagak. Inayadin nyo lang ang timag na, Papa. Agyaman na ka rin, anak. Agyaman na. Gaputasang ka mapambanog ang mga asikaso kanya. Apay ko maamabanugak ngay, Papa. Ipatpatag kayo ngamin unay. Iso ajak tupulos mabanog ang mga iwan kada kayo. Ken maysa, da kayo ti amak. Da kayong matinangay aywan, ken nang tultulong kanyak idi ubingak. Tapno makapagnaak, saan ka di? Sabagay, Weniha, kanayon ka pa'y idia ang may patukma. Nagpigsa pa iti sangit mo. Iso nga ita, kayat ko asubadan ti amin a sakripisyo kanyak. Aywanan, kan ipatag kayo. Aging gat maudi nga angas ko, Papa. Adda ka di parikot yo, Mama? Kasla nakaununag mati pampanunutan nyo. Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti matang nyo. Karen, anak ko. Komplikadon ti marikrik na ti amam. Nakaron ti diabetes na. Stage 5 matan ti kidney na. Naibusan ti urnong mi. Awanan ti kwarta tayo para iti pagpaagas na. Anya nga tano dumawat tayo iti tulong. Ay, aguray ka, Mama. Ado ti makitkitak nga aramidan dagiti dadumay ti social media. Kaya't yu ka di ta aramidan tayo matikas jay? Kasano nga iti aramidan ta, anak ko. I-post tayo iti Facebook ti ladawan ni Papa. Sa tayo to dumawat iti donasyon. Saan nga ta, anak kababain ti kastang aramidam? Okay lang, Mama. Adumot ti mga aramid iti kasta. Aramidag ti amin akabailak. Tapno lang umatidog ti panagbiag ni Papa. O sige, iha. Padasam nga rod. Barang adamang tad iti tulong. Maasyanak matan iti amam. Amok amarigrigatanan iti kasasaad na. Romeo. Agpulas kan. Ta siguradong agturungan dito iti ambulansya mangsukon kan ka. Anya, kunak man no, awalan ti kwarta ako nam. Adda na diskitar ti anak mo.
Impose na iti Facebook ti kasasaad mo. Kat kasi ti apo, adamot ng ted iti tulong. Isupay lang ti usaran tayo para iti panagdialysis mo. Pakawanan na, Margie. May ramraman ka ni tirigat ko. May ramraman ka iti panagsagsagabak. Gapo ka dagiti nagbasulak. Di ka agsaw iti kasta. Pinanawak iti pamilya. Pinanawak ida ajakman na nagpakpakada. Gapo ta nagbutengak iti responsibilidad ko kas ama. Ita, madusdusa ako gapo iti biddot ngay naramin ko. Saan? Saan na kasta? Di mo ibagati kasta, Romeo. No, tanto man gundaw ay kaya't ko kumaida makita. Kaya't ko tiyagkidaw iti pamakawan. Gapo iti panangabando na kadakwada. Romeo Sarmiento. Sarmiento? Aguri ka. Nanang! Nanang! Ada ak dito kusina, Dexter anak daw. Nanang! Di ba Romeo Sarmiento ti kompleto anagan ni tatang? Wan, apay ka day. Kita niyo, nanang, oh. Adda nakitak a post iti Facebook. Nakatag iti account ni tatang. Anya day ta. Oh, kita niyo. Isu ka dito, eh. Isu ka din day ta ni Romeo. Dakkel ti nagbaliwan ti langana. No, isu nga agpaiso na iti nanang. Kaslamat agmanas ti langana. Ken sabali tingisit ti kudil na. Adda ka no sakit na nanang. Diabetes. Ken stage 5 iti kidney. Ti amam ka din nagpaiso day ta. Diyak ano dam mo? Kasapulak nga amuan nanang. Ayan nga tanngay tinang ibaga amang ted iti tulong para kini papa. Sika ka din ni Karen? Ha? Ay, wan, isyak nga rod. Sika ka diti nagchat kanya. Owen, siyak ading ko. Kinunam iti chat mo, nga dated mo ang tulong para iti amak. Kasta nga rod. Ang, sakbay na. Mabaling ko kadi ang makita ti ladawan ti amam, idi saan pa'y ama sakit? Apay? Basta, kaya't ko lang nga makita, noan niya tinagdumaan da itang agsakit, ken tilanga na idi saan pa'y agsakit. Sige, mabit na ang. Kitaag dito'y cellphone ko. No, dapat tiladawan ni, idi saan pa'y ang nagsakit. Ah, okay. Aywan, mano kayo nga kakabsat? Siyak lang ti anak dakin ni mama. Adto tiladawan ni papa, idi saan pa'y ang nagsakit. Adto oh. Iso nga agpaiso. Apay, amamom ka din ni papa? Ni mama, mabit na ang ha. Hello mama, anya tinapasamak kin ni papa. Mama, Karen, anak ko. Ti amam. kumusta ni papa mama? Anya ti ko na dagiti doktor. Sigun ka dagiti doktor. Amangan no saanan nga agbayag ti amam. Kasapulan ta ka no ti agsakana. Kadagiti sumaruno ang mapasama. Anya, ayan ni papa. Aday ti war ti amam. Sige mama, mapanak iti ayan ni papa. Sino ka? Apaya nakatakdar ka dita. Pimanawan. Sino day Joy? Abarito.
napan ka iti ospital ko naman anak ko. Una nang. Kat, nakitam ka diti amam. Isu ka diya talaga day jay. Jak nakita. Nga masigurado nga isuday dyan, nanang. Diyos ko. Nangig ko ti panagsarita itay ti anak kan ti asawa na. Amangan kanon no saan ngagbayag ni tatang. Kaya't mo asawan. Kaya't ko makita ni tatang nanang. Kaya't ko makasangok kan makasao. Tapno si Direk. Dexter, anak ko. Kaya't ko ngay papas ti sakit tinakam ko kan kuha nagapay ti panang baybay anak katatayo. Kaya't ko si Diren. Bugkawan! Kan kaya't ko makita ngagparinto may iti sangwanan tayo. Kat dumawat iti pamakawan. Kadag iti nagkurangan na kada tayo. Maamiris naman. Ang... Apay akastoy. Apay ngagsakit matan. Apay akas di matan ti kasasahad na. No namin anok nga inulit iti imahinasyon ko ti mapasamak no agkita kami. Asi Direk. Ang... Kaslasaan na mapasamak dahi tananang. Ngamin, nakapsutan ni tatang. Dexter, anak ko. Amoyo? Aging kayta, nasakit pa lang tinakam ko kani tatang. Pirmi ang sakit tinakam ko kan kuana. Kapoy ti manang baybayaan na kada tayo. Dexter, anak ko. Kagurak ti bagi. Kaputakas lama siya anak kan kuana. Nang runay ti anak. Kani ti asawa na. Masyanak katakwada. Gaputa marik na damat ita. No kasano tirik na ti mapanawan. Maawatan ka, anak ko. Maawatan ka. No apayakas ta ti marikrik nam. Ngam, anak ko. Siguro, ipakpakaawat ti na marswa kadata. Nga awanan ti rason pa'y. Tapno agi mula ka iti sakit tinakam iti amam. Day tangarot ti jak maklon nanang. Kasano tayo matan? Kasano dagiti nagrigat tayo? Di naman laing maamuan dagiti nagdaldalanan tayo agi narigat. Amo na dayta, anak ko. Isu huston. Di mon sideran ti amam. Ngamin, sana nasaya at dayta. Makawana mon ti amam, Dexter, anak ko. Papa, nalpasan ti panagrigrigat mo. Sapay ko mata naragsakan no sa dinumantiayan mo. Romeo, ikarik. Agbalin kami anatibkar iti anak mo. Uray awan kan iti danami. Agtalinad lata tilagip mo kadagiti puspuso mi. Magipaglading ita. Sika. Pasensyakan. Tadyak matan na kaitad iti tulong. Di nagkita ta. At di basit nga buli ko. Agyaman kami, Barok. Sino ka kadiitayan? Kuha na. Saan na nanas ka na mamuan niyo? Tilang may bagak. Sa pala ko matagbalin kayo na tibkar. Amok ang naliday kayo ita. Tasan nyo nakadwa ti asawa niyo. Nga mamatiak. Akabalan nyo na ita. Mabit lang, iho. Mama, bimanawan. Nagsingpot matay jayan awar mo. Siguro,
Natay matan tinadakal na mama. Iso ang maawatan na ti pagdaldalanan tayo. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmat a nagsurat tapno inakibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod na talged at trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi, nang runakat nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga road ti tawen 1991. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apa nagsubli ka pala dito, Mirna? Saan arong ba nga imbatim dagiti anak na evacuation center? Binilin ko mat na Jordan kan lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mang yornos ka dagiti daduma pa'y akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit ka ba alak da ito eh? Ay naagawa am kit di dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam ka dagiti napalpalabas abagyo. Kanya nga tanong bantayak lang ang balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken narod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yay? Aging gaita. At da kayo pailaang dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga miinan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga remedyo ni Dante, no kasano ti panakatarimaan na. Kat dagiti anak mo, nanganda ka day. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kat siga, nangan ka matan. Uncle. Saan pa yan niya? Saan nabalikan niya ako, uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato, alam na ito plastic bag. At inapoy kan masira dita. At napay tinapay kan dos. Ay, agyaman ako na, uncle. No apay mat ngamin. Nagpaadlo kayo iti anakin dante. Kita mita. Kastao na rigat yo. Ni uncle mat. Kung numat saan ka day. Oraon bagyo, talaga marigatan kayo.
Imbaglaangan, tanasingpot ka nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga ure awan piman balon da kwarta. Ba nagapagyamyamanak unay, Uncle. Ano ka sa numa nga main? May salay nga prosta asawam, damdama masikog ka man ay. Ala ni Uncle Mat, sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka. Masikuranak lang kami na makakikita itirigat yo. Uncle, Mala, mangan kan Mirna. Baka na lang dagit apukok, no kahit dapat timangan. ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam. Inakagkalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak mo't iji baybay, tap nagkalap. Anya, apay no agin na nakamat lakay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tap no mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas ken ngagdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaamo lakay. Agan anad ka nga roduan. Win, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, uray siyak tun ti mapan mangilako kadagi ti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Wala nang. Nilani nga'y, nakariing ka din. Agdigdigo sa nana nang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan nyo kanilani. At to'y matibalon dagiti daduma pa'y akakabsat mo. Anusan da pa'y lang ti agsida iti bukayo. Wala nang. Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y, sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? Wala nang. Sikapay lang ti makamo kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da, sakbay asumrek kayo kanilani. Sa park ngamin ti mapan iti ayanda Madam Marta. Iti kasta, masapa akmet ang makalaba. Di kag danag nanang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Huwag nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumaan naragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mat iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kuma pagsasangwan tayo mo. Huwag nga raw da. Kasano, dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may sa, saan pa'y anapatarimaan ti balay? Wan nga rod. Nagsakit paikit di dagiti duang anak ta. Ay, kanon to nga ta maikantamat iti naging awa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin na kabalan ta, bakit? Wan, gamkurang latamat. Kasan o, kat nagadudamat ngamin. Urado da, ta nagsisingput da. Naggagagat da pa'y. Dakil akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, ngamin, saan da na ibarkada akas kadagiti daduma. Di da mo ti agbulakbol. Ti may sapay pampanunutak. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di tuloy ng tumot lang ti agadan. Ilaw-lawag taday taken ko na, bakit? Itatalpas ka ni Descode. Anya nga iti plano mapok. Tumulong at pa'y kadananang kantatang lolo. Iti kasta, makaurnong kami. Naibagada ka din. Asan ka pa'y lang asumrek iti kuleyaw? Wan lolo. Kit maawatak day ta. Nang runa. Kit adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi di tayo tapo. Adu kayo pa'y nga kakabsat. Iswa, talaga. Amarigatan kayo. Lolo, Iswa si ka Jordana po. Hinton mga asawa ka. Planuin yung to na imbag no kasano tagpamilya. Wag?
Wan lolo, laglagi pag di tabilin nyo. Ang sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ita. Kanawin nga ibagadanan ng kintatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang, tamasapol ti panagsalukag. Pudno unay na ita po. Iso ngayon tundumteng to na ita kundaway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagiti pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmet na nagustuhan nyo dagiti apasalubong. Ay launay insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito probinsya, auntie? Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada nga min baro a negosyo arugyan mi. Isuan, as kani agsubli kami matlang adagos ijay syudad. Ay, anya ngay mat negosyo dayta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na, agberbero kami iti mabalin nga agbantay ijay shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya kanti, kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Ay, nalpas dan iti high school insan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusto ko unay dayta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya mat, auntie. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan da kami nanang. Nagdanton kwarta mi. Kat makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudno ti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpet kami, iti ayanda, Auntie Amor. Iso apalubusan da kamin. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpet kan agagagat kayo kumaiti ayan ni Auntie nga amor wen. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka ng unay ha. Kaputa pinalubusan na kami kin ni tatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo a puro bisyo da. Bulakbol, ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidya da, kasti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yun tunay tahinton kabalan yun. Kano talaga akasapulan. Tano ita, ano sa nyo pa ilaeng no niya tiyadda, ha? Kas kung na iti Tagalog, matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Un, tatang. Laglagipin mi akanayon dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin, di yo kumaliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan, agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Auntie, At tuy inggatangan kayo iti baro a pantalon kang t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin ka na kayo, Auntie. Nagtaktak kayo pa laging mata. Adong madagitin inted nyo. Abado manipod ka dagiti kakasinsin mi. Wan nga rat, auntie. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y amakagatang ita. Ngamin, malaksid nga agipawpawit kayo iti probinsya, agad-adal kayo pa'y. Wan, Auntie. Kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta. No makaturpos kami nga agadal. Lumakadal kami ton. Madan kami tumatan iti nasayata mo sakbayan, auntie.
Wen maragsa ka na kadagitang arapaapyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkel da kayo ang nasayaat dagiti dadakkel yo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapaapyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan as sursuroten yo iti agdama. Laya. Kasano nga eh? Inton bigaten ti flight ko ngagpa-Dubai. Huwag nga ron ba no? Ay, kasla kaano lang idubing tayo niya. Ita, nakatulpos tayo ni ti kolehiyo. At dapayan na talagid at trabaho ta. Huwag nga ron ating ko. Malaksit iti tayo ta. Adamot ten basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer siya. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong ang tayo maten iti kinarigat ti biyag. Huwag manong, hanggang masapol ngagsalugag talakta. Ngamin, adupe ti pagad-adalan ta manong. Wala, iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso nga sikapay lati makaan mo dito, Iwan? Hun ka ti manong, di ka madanagan. Nasa mabuting kamay ti negosyo tayo. Merna, bakit? Apay ka di lakay. Intun bigaten ti isasangpet dagiti anak ta manipod syudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wen lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahat no kasta bakit? Ay, katsi ka ngay. Naisaganam ka din dagiti kunam ama party para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wen ay, kas nakaano laag da ide. Pero may arigat ti pamilya tayo. Gamita, nakaanal da aminan. Wen nga rod. Ay, tiamok iday, kaya di tayo na mapagadal. Hanggang ay professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wen karod lakay. Kat gapuday ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day ta bakit? Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daduma dita nga alilaen da dagiti alaen da akakaanakan da. Agyaman tayo unay iti Diyos lakay. Iso ti punpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa da iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng la nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti aking plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo rod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg.
lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga inta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Glenda. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam Glenda. Dear Miss F, iti na minsan nga inak pa nagbuybuya iti YouTube, napansin ko ti title ti maysa kadagiti drama yo nga eskwela wenno barkada. Kastameten ti diploma. Nakyuryusak nga rod ket dinangeg ko. Ditoy anaawisak nga agsurat, tapno inakmat ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag apatsek a makaibati iti nabalitukan nga adal. Nangruna kadagiti padak nga agtutubo. Dua kami lang agkabsat ket siak ti inaudi. Mannalon dagiti dadakkel mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti 3rd year high school. Sublian taman nga rod ti tawen 2009. Kastoy man dagiti pasamak. Hala ka, Glenda. Birbiro ka na ka man ni Teacher Eddie Kalman. Agkara-absent ka mat ngamin. Agtrapak san Jenny. Anya, ngam apay. Sayang mat. Sapay dandanin ti bakasyon. Masadutak nga ruden. Masadutak ko nga giskwela. Agtrabaho aklangin. Anya? Sa dino kumangay mat ti pagtrabahoam? Basta. Ada trabaho nga agururay kanyak. Palpasampay dagiti requirements mo, iti kasta makapasa ka itaatawan. Sayang mat no basta agdrap kalatan. Masaduta ko na talaga, friend. Ay sus! Apay adida kalaung tanan dagiti parents mo no agsardeng ka nga giskwela. Apay kumangay nga agungit da. Kay kayat dakit di tapno awanen paggastusan da. Anya? Wen, isong agdrap akon. Agtrabaho akit din. Isuntumat laang titurong na. Kayat mo asawan. Daytoy ti bagbagham at trabaho, Glenda. Wen, Jenny. Apay, ada ka ti parikot. Ha? Eh, kwa? Mayat dito'y, friend. Naragsak. Maaramid ko amin na kay kayat ko. Makapanak pa iti kay kayat ko apapanan. Arak ijay, arak ditoy. Pwesto ti hikit ko daytoy. Kat siya kong titalken na amang manihar. Nga iso ti makagapo, no apay anabaybay amatan ti panagadal mo? Bayahamon day taadal-adal, friend. Isuntumat lang titurong na ako nakmanan. Diskarte lang mati kasapulan tapno mabiyag ka, san ka di? Glenda? So nga, adatatamot pagsayaatan na. No adayo kay ti pamilyam. Saan da ka mabantayan? Awan lapwet kadagiti kayat ko apapanan ken aramidan. Nagganas ti biyag, saan ka di? Ay, jak amo kan ka, Glenda. Kinay kayat mo kit din ti agtrabaho dito, ingam ti agtuloy nga giskwela. Ay, Jenny, ginuntaman kit di. Ay, agakapsutak ngamin kat no jak makaraman iti arak iti lasud ti agmalem. Anya? Anya lagi din ti pan nakairan-ranana. Agpada tagayam at nagdrap. Oro siya, masaduta ko nga giskwela. Iso nagdrap akon. No, kasta, we are meant to be. Wala niya. Nakayat mo, yawit ka na jibalay. Anya? Wan, asawahan ka, Glenda. Di ka man mangrabak iti kasta. To ang mga numamati akin ka, Brian. Kasla akpay kit din naimunawan iti daytang imbagam. Sana nga mang rabrabak. Ano kayat mo, agasawatan? Ikasar kamit. Di ura yung grande pa yun, kayat mo. Anya? Ato ti kwarta. Este, kwarta da mami kan daddy. Anya?
Anya, ay sosa na bardekan San Brian. Dinasayaat. Ituro mo pa ilang. Itigas ta, mausawan ka. Sana ka na, Bartak? Amok ti bagbagak. Iyawid ka, no ko na. Iyawid ka. Asawahan ka. Brian, Aldawan, bumangon ka dito. Itay pa nga umawawag ni Mami. Brian! Sino ti? Hoy! Hoy, Brian! Brian, agree ka! Bumangon ka! Aldaw gaya man. Nagsakit ti ulo ka. Sa sino ti ayarta? Sa di na ba ka ma? Dito'y balaya. Di ka man naging didi. Amok mo't lang nga nag-enjoy kay di rabi. Anya? Hoy, Brian Dinak man... Ala, bumangon ka kit diditan. Kat urnusan ti bagim. Iyam amu ka kadagit idadakkel ko. Anya? Ngam... Seryoso ak iti bagbagakan kay di rabi. Sa anak anabartag akas kunam. Brian? Di mat kunam akayat nakmat. Kwa? Malaksit bartag mo day jay. Eh, Awanin mabalin mo. Nalpasan ti amin kada tayo di rabi. Nulakid dito manugot ka. Pagkasarta na dagos. No di mo kuyat, okay la kanya. Brian? Ulitin man ti kinunam, Glenda. Masikugak nanang. Ni Brian tiyaman. Saan nyo kumamat na basta tong paanlatan ni Glenda, nana? Amuyo mo tamasikog. Hoy, sika lalaki. Nana, Di ka makibiyang ditoy, no di mo kaya't apati sika kitong paag. ha? Nanang. Hawanan ka itibain. Tiyam mo, may, igagaad mo ti agad adal. Ngam saan mat gayam, kaday tamat gatal mo timpang pangrunam. Nanang. Di mo latultuladan ni Manong mo ang naggraduar kan nagtrabaho pa sakbay ang nakinobya. Sika pa'y kit din a babae, tinagaramid, iti pakay babay ng ti pamilya tayaw. Ay na, 18 laang masikugkan. Hindi kayo madanagan, nana. Jack pagtalikudan ti anak niyo. Ikasar ko ni Glenda. Uray pa'y, nag-uubing kayo pa'y laang. Anya laangan kay tagbalin ang biyag yaw. Nang runa intunadan anak yaw. Amuyo ka ni tirigat ti biyag ita, ha? Ti kunayo ka ni kat nalakalaang tiyag pamilya. Nanang. Isa na balay, tayo jay kami tumutin balay nga agnad, nana. Adamat na dadi kan, mami. Isuda pa'y ti makamu kadagiti kasapulan mi. Kabayatan nga awan pa'y pagbirukan mi nga agasawa. Di kagdanag, tadyak baybayan ti anak niyo. Glenda, ha? Daddy, nakaumay kayo man. Apay ka di. Ni Brian, saan pa si Mangpet? Awan pa'y mo, Daddy. Ngam, nalabit. Paawid ang dayjay, manipod iti trabaho na. Ibagam to man to may jibalay. Adagamin ilaklako ti kumpare kalugan. Mapanminto ko makitaan. Barang kabailan na atarimnan. Ang gatangan min. Sa amin tumat ilako itinangat nga to a presyo. Sige, Daddy. Ibagaktukan ko na, apaman na sumangpet. Dakal gaya man ti dyan mo. Manuabulan ng dayta? Siya mabulan ng Daddy. Kabulan ng gaya man. So magmamanulagan nga daw ti Orion. At danton apo ko.
Nay, awan sabay makatawan ni Zack nga masikog ka man ang Glenda. Wen nga ro nanang. Ay sos, ag-control kayo mga mina. Rupag lang ag family planning kayo mat. Iti kasta saan nga agsasarunaw ti anak yaw. Bayam lang tayo na balayan. Daddy, Ne, ada ka matgayam di ta abalayan. Talaga kasta, ubingan da ngamin. So, di mo ka dilaplapdan, tiragat da. Agyaman tayo kiti tagsasaruno, dagiti apuko tayo. Daddy. Aganak dalata kabayatan anapigsa tayo pa'y nga agawawir. Ay, sa bagay mutkit di abalayan. No pagdanagam ti pagbiyagan da, di ka madanagan abalayan. Da kami ti makamu kadakwada. Kan may sa nakitak mo ti panagbaliwan ti anak ko. Pudnong ubing tapay. Agam saan na matabinay bayan ti pamilya na. Amo na ti obligasyon na kas ama kan asawa ti may sa pagtangan. Ikagayad na mo ti agtrabaho para iti binukol na pamilya. Sana ya, Glenda. Owen, Daddy. Pudno timbagan ni Daddy, nanang. Uray ubing kami pa'y makunak responsable nga ama kan asawa ni Brian. Banaga pagyaman ako unay iti Diyos. Nga uray nasapa kami ang nagasawa. Saan da kami mo't abinaybayan. Naanos kan nagagat ni Brian, nanang. Ay na, makapaapal ka mo't Cesar. Imbag ka pa'y tamaaw-awir mo dagiti ang pukot ha. Ay, wana, agawit ka nga minan bagay. Iti kasta, maaw-awir mo madazakan zayon. Isupay man. Sana bali, dandanin malpas ti kontrata. Sana kon nga agrinyo. Kawun nga min Hindi pa lang amin nga ibagbagakan ka. Agam natangkin mo ti ulong. Umdas mo siguro na pagbiyagan tayo dagiti negosyo ana ipuntar mo. Kabayatan ti kaadam ti tabalasiw taaw. Ay, lakay. Naunday mo ti napanawon ti panagan-anos mo dita bakit? Ubing pa ni Brian edi pemanaw ka. Ita adan do aputot na. Agawit kan, tatlo makaina na kamay. Mami! Ay na, nakatataerlat ti anak ko Pudno ti ko na ni Daddy. Panawan mo tantap no agawit kayo. Itikas ta, makain na kay mutan. Bakit kayon? Agawit kayon. Pasyak mo tag trabaho para kada kayo. Ay na, amum ka di, akail-iliw kayo una yan. Ay nangrunakin ka anak ko. Kaya't kaunay nga agkan kan arakupan. Ay na. Ni mami man. Sana kon nga ubing. Tapno agkan kan arakupan nyo. Dagito ilatan apo ko yo ti pangipapasa nyo iti iliw yo kanyak. Isong agawit kayon. Ayun na. Nagawid ako na talaga anak ko. Tapno maaw-awir ko matan dagiti apo ko. Brian! Apay bakit? Mga no, mabalin nga ikanak mo't iti uray basit laeng pagpuunak nga agnegosyo. Saanan bakit? Asikaswam kit di dagiti anak ta. Saanak mat nga kurkura nga mangmangtid kan ka. Wen sa bali latamot adabukod ko akwarta. Di nagbatnugak mat. Nakababain ka dagiti dadakkel mo. Amangan no, adda maibagada kanyak. Siyempre, adamot dagiti banag akayat ko agatangan. Kaya't ko nga agtaod mo't kuma iti mismo ang nagbanugak ti igatang ko, no, gastusan. Magatang mo mat amin na kay kayat mo. Ikan ka iti kwarta. Gatangam latta ka din, no anya ti kayat mo agatangan. Awan parikot ka da mami kan daddy. Siyak ti makaamo, kunak lang aro din. Ang Brian. O sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pagpunan. Sigurado di mo mabaybay ang dagiti anak ta, ha? Agpay so, Brian.
Amumot asa anak na narigat akasarsarita. Ngam kas itin ako nakon. Siguraduam lang adi mo mabaybayan dagiti anak ta. Owen, Brian, ikari, katagyaman ako, nay. Hello, apay ya? Umanawag ka kat madamati trabaho ko dito talyer. Nagadot isar sangbot ko. Brian, pangasim. Agawid ka, Dagos. Nagnato ti gurigor ni Zion. Apay kay, kat no nakasarsaran tayo di pinanawak. Uwan nga ron. Nadyak man amo. Agay ay ayam damot kan ni Zach. Magamuan na kila at matlatan na nagsangit. Idi sa klutak. Kasta na yabara na. Tay tanti bagbagak kan ka Glenda. Mabaybayam sanda kiti ubing Gapoy ti dayta online selling mo. Brian, di mo kumamot iraman ate panagon online selling ko. Pudno nga agon online selling ak. Ngamjak mo ti dabaybayan. Amok mo ti obligasyon ko. Amok ti oras ti panagtrabaho. Talaga siguro mat nga nairanra na nga sakit ti anak ta. Mga asim, santa kumamot ta na pagrikyaran day ta abanag. Agawid ka kitin. Madanagan na kiti kasasahan ti anak ta. Ala, agsagana kayo tadagasan kayo di tabalay. Ipantay di ospital ti anak ta. Maamiris bumat siguro itan ti ibagbagak idikan ka, Glenda anak ko. Nanang, Pudnaw, nasaya at isasaadan ti biyagyaw. Hanggang oray pupuutam to'y kunak. Adda kat adan tulat ta saan niyo apag kinaawatan nga agasawa. Nagruna no may papan kadagiti anak yo. Kastamatan iti financial. Awan perpekto a pamilya anak ko. nang, Hanggang ano sama, tay sumat ti kinayat mo. No kumata nagadal ka ide, di maisa ka mat kumaita na professional. Nurse ka kumamatitan. Saan tay nun unang mga minti nagbulakbol ka naggantail. Ay, apaw pakawanan nak. Makasauak manin iti saan arumbang ako na account. pakawanan ta kumananang. Nagbali na kasukir nga anak. Tiamok idikat. Saan kayo nakasapulan pa'y? Ngam, nagbidutak. Gaputa. Tada kayo matlagayam ti kamangek no kasto nga daparikot ko. Sorry nanang. Agbabawi akman ang naladawan ti amin. Mala, ustunan. Anyagay nga road. At daditan, nalpasan. At dan anak yung ni Brian. Tinapatag saan nakaakab-kabilan. Kan may isa, nasingput-but nagiti na kay kamangam. Nanang. Amin ababawi kat adda iti uday. Awan ti babawi nga umuna. Isuanas kan lang a panunutan pa'y anaimbag dagiti agbalin a desisyon mo iti biyag anak ko. Oh, kat kumusta nga iti biyag? Kumusta mo ti may nga asawa kan inadagiti dua a baby boyfriend? Okay lang, mood friend. Sana maliklikan. At dalatasan may apagkinaawatan nga gasawa. Ngam, kaasi na. Maurnos may mutlang nga dagos. Nasayat nga rod ano kasta, friend? When friend. Katsika, kumusta ka mo din? Dahito kaasi ti apo. Umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Umadanin amalpas ko matlaang ti kurso nga inararapaap ko. Ay, imbag ka pa'y friend. Sumagmamanula ang nabulan ti urayam. May sakan to na nurse. Banaga, dayta mo tinararapaap mo idisan ka di. Kunakmat ngamin kan ka ide nga ituloy mo ti agadal. Ngam nagtangkan mo ti ulom. Kinaykayat mo matinagyan iti inuman. Anya nga'y, inasawa da kakat nga rod adagos. Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin.
Sayang. Ngamin, Jack na enjoy ti pa nagbalasang ko. Nasapa ang nakiasawa ak. Nasapa ak ngamin ang naganak. Nasapa ak ang naadaan iti obligasyon. Pagyaman naklata na, gaputa nasingpet mo ti nagbalin nga asawak. Kastamot ang dagiti na ikamangak. Talaga siguro akas dati biyag, friend. Iso siguro ti makuna agasat mo. Sana bali, tanasaya at matibiyag yu ita. No intuloy mo tinagadal, saan mo matanama mo ni Brian? Kan, saan kayo matanaadaan iti nagugwapo nga anak? Kan, saan ka anaadaan iti nasingpat na katugangan? Saan ka di? Owan mo't kit di friend. Aklunak ang nagbiddutak. No amirisak ngamin ti amin, awan sa bali apabasulak no saan ati bagik. Talaga asyak ti ayan ti biddot, ngamin nagbalinak asukir nga anak. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Imbaglaangan tanasingpet ken nagagat ti nagbalin nga asawak, kastameten dagiti na ikamangak. Kadagiti padak nga agtutubo, ipasnak yu ti agiskwela. Banoron yu ti rigat ken sakripisyo dagiti naganak yu. Ngamin awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayon tumatlaang. Aging galangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam Glenda. Daytan jay kunkunada nga study hard, don't study hard. Alaket talaga siguro nga iso ti makuna agasat mo pagayam ko. Anya ngay kat adaditan, nasapa ka anak ki asawa, iso nasapa ka mat anaadaan iti obligasyon. Sayang lang, ngamin saan mo na-enjoy ti nagbalasang. Sayang mat, gaputa saan mo iturpos ti panagadal mo. Ngem no talaga nga kayat mo ti makaadal, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko. Mabalin mo mat nga ituloy ti agadal. Kasaritam ti asawam kastameten dagiti na ikamangam. Agadal ka. Aramidam akarit dagiti naglabasam, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam Glenda, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.